أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla, o bajjo seniiɗo, wawɗo mo ronkata, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo ila yawmil qiyaama. Haray musiɗɗo mooɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles, salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Alla waɗan, waɗan on fof mooɗon jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Mi torike Alla subhaanahu wa ta'ala, sabu teddugol oo jemma ɗoo e nder nduu lewru Raajibi ndu wonɗen ɗoo, ɲande 27 Raajibi, yo Alla ittan marɓe anndeeji ɗin anndeeji maɓɓe. Yo Alla ndikkin nawnuɓe ɓen maa nawniraaɓe ɓen ɲabbeeli maɓɓe. Yo Alla on yaafo faatiiɓe ɓen e faatoraaɓe ɓen faatoraaɓe maɓɓe. Mi torike Alla, yo Alla huntu haajuuji meɗen dagiiɗi ɗin fop, ya rabbal alamin. Yo Alla okkor en ganndal e faamu e miijooji moƴƴi. Yo Alla wurnu en ko en julɓe, yo Alla ƴettitu en hara ko en gomɗinɓe. Yo Alla on dandu en alaa e waawata e jogeede. Yo Alla dandu en en shirkangol Alla hara hiɗen anndi. Yo Alla dandu en kadi en shirkangol mo hara en anndaa kadi. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fop, yo Alla on yaafo ɓe. Mi torike Alla, yo Alla ɓeydu moƴƴinde leydi meɗen Lagine e denndaangal leyɗe julɓe ɓen fop. Yo Alla okkor en lamɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Alla, yiɗuɓe leydi ndin, yiɗi ɓiɓɓe leydi ndin. Waɗa ɓiɓɓe leydi ndin kadi yimɓe feewɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Alla, yiɗuɓe ardiiɓe leydi ndin e leydi ndin, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko mi faalete anndintinde hoore an, anndintina on, on fop mooɗon ko du'aa gooto. Ko fii honɗun non du'aa on? En fop meɗen haray hiɗen anndi mo, hiɗen hunjii mo. En fop men kadi hiɗen faalaa kadi ko du'aa on wi'i kadi kon kadi yo laato e hoore meɗen. On anndi Alla inni wondema seytaane ko gaɲo meɗen, "Fattakhizuhu aduwwa, inna sheytaana lakum aduwwan." Tabitii de seytaane o, wo ko gaɲo wonande on, onon bani Aadama. Alla inni, "Fattakhizuhu," mi torike on, onon ɓiɓɓe Aadama ɓen fow kadi jogitee mo aduwwan gaɲo. Jooni non, Ibliisa oo ɗoo, alayhi la'natullahi, kuddi Alla woni e makko, o woɗɗintinaama e yurmeende Alla. Oo ɗoo non himo weldunoo moƴƴa moƴƴa non e Annabi Muusaa alayhi salam. Kanko e Annabi Muusaa ɓe yewtayno. Kadi taw mi naatande fii du'aa on, kanko e Annabi Muusaa ɓe yewtuno, haa Annabi Muusaa inni, "Mi faala moƴƴintingol hakkunde maa an e Alla subhaanahu wa ta'ala," sabu ko Ibliisa inni, "Jooni non ko honno waata moƴƴintinde hakkundeeji amen?" Onsay Ibliisa inni, o Annabi Muusaa alayhi salam inni, "Ko wadduno ma an e Alla, ko ko salinoɗaa kon sujjande Aadama. Jooni non mi faala yaa yew ka Aadama surraa ɗon, sujjanaa mo ɗon, mi toroo Alla, yo Alla yaafo mo." Alla kun no waɗi condition on. Ɓe inni ka qissaaji, ɲallal ngal fow Ibliisa himo jalude kankital. O inni, "Muusaa, an hiɗa kerɗi. Mi sujjanaali Aadama ka o wuuri ɗon. Ka ka o maayi ɗoo, mi sujjanayta mo, mi wattaa ɗum." Sabu nde mawnintinaare ɗoo, yo Alla dandu en nguu ɲabbe, nguu ɲawu wi'eteengu mawnintinaare. Jooni non Ibliisa kan kadi o inni, "Muusaa, ɓay a waajike lan, min kam miɗo faala ma waajaade." O inni, "Wo ko mi halkirta yimɓe ɓen, ahlaktu nnaasa ko bizzunuubi, ko fii haa ɓe faggitoo ɓe waɗa bakkaatu. Wo wa ahlakuni bil istighfari wat tawbatu ila Allah." Ko yimɓe ɓen kadi halkirta, ko waaweten halkirde o Ibliisa e fedde muuɗum wo, ko tuubugol ngol ruttoo ka Alla subhaanahu wa ta'ala. Ko ɗum ɗon petti woni ko waawirde. Jooni non kala du'aawuji ɗi annduɗen ɗin hiɗen toroo, fii yo Alla okkor en jawdi, yo Alla okkor en ɓiɓɓe, yo Alla okku aljanna, yo Allaahu on dandu yiite, yo Allaahu on fewnu, yo Allaahu on waɗu ɓiɓɓe hunjiiɓe e Qur'aan, yo Alla waɗu, yo Alla waɗu, yo Alla dandu, yo Alla dandu. Ko du'aa gooto ɓurata mettude Ibliisa. On du'aa ɗon o faalaaka mo, o welataa mo few. Enen bani Aadama kan non, goɗɗo o haanaa o toraade haa o gayna, hara o tororaali on du'aa ɗon. Wonaa fii tun du'aa on hino metta Ibliisa, ko on du'aa ɗon kay ɓuraa ɗaɓɓeede, ko on ɗon kan woni ko ɗaɓɓaa kon e ngurndan bani Aadama. Naa ɗi buy. Foppu ko ɗun ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon. Jooni non on ɗaɓɓaaɗo ɗon, alaa ko muusata Ibliisa ɓuri si bani Aadama on juuli, o tororii on ɗon. Maa sa sujjii ka leydi, a torike mo. Maa sa ɓantii juuɗe maa, a torike. Maa sa immike jemma naafugol, a tororii oo du'aa ɗoo. Maa ɗun kala ka wowluɗaa oo du'aa ɗoo, hino satta e Ibliisa, hino metta Ibliisa, ɓuri sa a ƴettii leggal yiite a takkii e banii Aadama. Hakkee ko ɗun muusata mo. Ko hombo woni on du'aa? Du'aa daɓɓo pet mo timmaa bindol gootol. Allahumma rzuqna husnal khatima. Alla, mi torike ma, arsiku men, okkaa men battane moƴƴo. Ko fow nii. Allahumma rzuqna husnal khatima. Alla, mi torike ma, okku men battane moƴƴo. Alla, mi torike ma, okku men battane moƴƴo. Ko fii honɗun ɗun ɗoo mettanta Ibliis? Parce que himo anndi sa heɓii battane moƴƴo, haray a daɗii yiite, a heɓii aljanna. Jooni non haray fedde makko nden nde ɗuytike. Ibliisa, fii yo heɓoy fedde buy, ko si yimɓe ɓen yehii heɓaali battane moƴƴo. Fii yo heɓoy fedde buy, ko si yimɓe ɓen maayii naatii yiite. Ka yimɓe ɓen maayi naati aljanna woo, haray o heɓaali fedde ko o yaada ka yiite. E hin-le kala heɓuɗo battane moƴƴo, haray o daɗii e fedde Ibliisa. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala ka torotoɗaa, ko yaawuɗaa ɓantagol ka sujuudu woo, kala ka torotoɗaa, si tawii ka shafi e witir, kala ka torotoɗaa, si a ɓantu juuɗe maa ɗen, kala ka torotoɗaa, si tawii a immi jemma naafugol, ko yaawuɗaa woo, ko yaawuɗaa. Si ko foti, imma fuɗɗoraa oo du'aa ɗoo, maa hikkinaa mo ɗon, maa sakkitoraa mo, maa waɗaa mo ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka lannitoode. Allahumma, du'aa daɓɓo. Allahumma rzuqni, Alla, mi torike ma arsikan. Maa ɗun, Allahumma rzuqna, Alla, mi torike ma arsiku men, husnal khatima, battane moƴƴo. Ko ɗaɓɓa e ngurndan banii Aadama kon fow ko ɗun ɗoo. Wonaa piiji ɗiɗi, wonaa piiji tati. Ko nee ɗoo pet. Ko Alla okku en timmoode moƴƴere. Banii Aadama on, naa ko o wuuri kon on lanndetete fii mun. Ko hoore honɗun woni ko o maayi? Hiɗa waawi wuurude e hoore Lislaam, maayaa hara hinaa e Lislaam. Hara eno hulɓinii, yo Alla dandu en. Hiɗa waawi wuurude hara hanaa e hoore Lislaam. Takko ka maayataa ɗon, maayaa e hoore Lislaam. Ko ɗun ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki e hadiisi sattuɗo hulɓiniiɗo. Ɓe inni goɗɗo himo weeta ko o julɗo. Haqqan, nde kiikiiɗe no hewta, hara o yeeyii diina makko kan, o wontii keefeero. Goɗɗo no hiira, kiikiiɗe tawa mo ko hara ko o keefeero haqqan, nde weeta bimbi, hara o wontii julɗo, o maaya, o naata aljanna. Banii Aadama fow, banii Aadama ko torotoo ko yo Alla okku ɗun ko wi'etee kon battane moƴƴo. Ko oo du'aa ɗoo mi faaltenoo anndintinde hoore an, anndintina musiɓɓe ɓen fop, en fop meɗen duumoɗen e oo ɗoo. Hino woodi e saa'iiji ka du'aa jaabotoo. Sa hawrondirii e ɗin ɗon, mi wi'i hino woodi e saa'iiji tawata fow hino anndi ɗin ɗon ka du'aa jaabotoo. Si tawii non a hawrondirii e ɗin ɗon, hiɗa du'aade oo du'aa ɗoo, haray a heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Alla, mi torike ma okkan battane moƴƴo. Alla, mi torike ma okkan timmoode moƴƴere. Ko ɗun ɗon woni ko ɗaɓɓaa kon. Mi jonnay soono bee, mi jonnay misal, wano a ndaaray ɓe balon. Si fuɗɗaama tun, arbitre on sifli, ɓe fuɗɗike match on. Goɗɗo markoyi à la première minute. Fii o markii ɗon, hollaa o gañike. Fii on ɗon match on lannaali taw. A waɗaaka sa ari e ngurndan aduna on, a hellifaama, aduna on o fuɗɗike, ngurndan maa ɗan fuɗɗike. A juulay, a janngay, a hooray, a hajjay, a janngay, a waajoto, a waajete. Hollaa lannii taw. Nde arbitre on no sifoya coup de finale on ka fin, ko lanndetee ko hombo gañii, naa lanndataake ko hombo domini, ko hombo adii markude, ko hombo sakkitii markude. Ko lanndetee ko hombo woni ko gañii. An kadi ñande, an e min, ñande wonkii ki yaltata ka ɓanndu maa, ko e hoore honɗun woni ko ki yalti? Ko e hoore Islaam, haray neɗɗo on qad aflaha wa naja, haray o malaama, o daɗii. Si ko aksu ɗun ɗon kadi, wal iyaazu billah. Neɗɗo fow non hiɗen anndi, ñande heɓuɗaa balɗe 120 ka nder rennga yumma maa, Alla winnday ɗon ko malaaɗo maa ko o malkisaaɗo, winnda arsike maa, o winnda lajal maa ngal. Gooto e meɗen anndaa ko honɗun winndanoo. Yo Alla